Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz tunus işiyle yapmış olduğum bu çalışmanın nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Gayet güzel ve yapımı da zor olmayan bir model, bir çalışma arkadaşlar. Modelimi yaparken Kartopu No 1 isimli, böyle daha belirgin, daha görmeniz için isimli ipi kullandım. Biraz kalın bir ip arkadaşlarım bu. Bunu battaniye yaparken falan kullanabilirsiniz. Şöyle bir de tunus işi şişim var. Bu da 4 milim arkadaşlar. Bunu yaparken kullandığım. Şimdi bebek örgülerinde de rahatlıkla kullanabileceğinizi göstermek amaçlı Nako Elite Baby ip ile sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Her bir yerimiz için 5'er tane zincire ihtiyacımız var. Hemen şu şekilde tutup ayrıca 2 tane de kenar ilmeği için zincir çekmemiz gerekiyor. Şöyle ben 17 tane zincir çekerek, ya 3 tanesini anlatsam yeterlidir. 2, 3, 4, 5. Bir yerimiz. İkinci yerim. 5. Evet, şu şekilde 15 tane oldu. Şimdi 2 de kenarlar için çekiyorum. Ve hemen bu zincirlerimin, eğer altı böyle düzgün olsun istiyorsanız arkadaşlarım, herhangi bir şey yapmak istemiyorsanız, bu zincirlerimizin hemen arkasından giriş yaparak, bakın şuralardan böyle toplamaya başlıyoruz. Her bir bu yerlerden giriş yapıyorum, bakın. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarım için biraz daha yavaş anlatmaya çalışacağım. Şu şekilde giriş yaparak şişimize topluyoruz. Bu zinciri, en alt zinciri mümkün olduğunca gevşek çekmeye özen gösterin arkadaşlar. Zorlanmayın diye. Tunus işleri, örgüleri bir miktar kalın oluyor. Bu yüzden de size tavsiye edeceğim şey, ipinizin kalınlığının bir tık üstünde şiş kullanmanız. Yani 3 ile örülecek bir ipe sahipseniz bunu 4 ile, 3,5 ile rahatlıkla örebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde topladım. Şimdi 17 tane ilmeğim olması gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 17 tane ilmeği topladıktan sonra bakın şu şekilde çekiyorum. İlkini tek çekiyorum. Diğerlerini ikişer ikişer çekerek başlangıç yerimize geri dönüyoruz. Şimdi arkadaşlarım, buraya geldikten sonra ilmek toplamaya başlayacağız. Bir sıra daha düz bir şekilde öreceğiz. Şuradan giriş yapıyorum. Bakın şöyle. Bir de hemen üstündeki yerden giriş yapıyorum. Bu aradan çekerek ilmeğimi çıkartıyorum. Bu örgü tunus işinde daha güzel duruyor arkadaşlar. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Diğerini de bu şekilde yaptığım için ben bunu da bu şekilde anlatmak istedim. Şimdi bakın böyle hepsinden birer tane yine alarak devam ediyoruz. Ve sona geldiğimizde bu ikisini birlikte almaya özen gösterin.
Şuradan giriş yaparak çıkartın ilmeği arkadaşlar. Şimdi yine aynı birinciyi tek çekiyoruz. Diğerlerini ikişer ikişer çekerek diğer tarafa geçiyoruz. Bunu yaptıktan sonra şimdi arkadaşlar burada bu birinci ilmeği atlayıp ikinci ilmeği atlıyorum. Üçüncü ilmeğin altından bakın buradan giriş yapıyorum. Şu şekilde tuttum, çekiyorum ve şu şekilde yapıp ilk ilmeğim, yani bundan sonraki ikinci almam gereken yer arkadaşlar, bakın burası. Buradan giriş yaptım. Buradan da yapıyorum aynı şekilde ve bu şekilde alıp üçünü birlikte çekiyorum. Bakın bu yaprak gibi olan yerimizi yapmak amaçlı bu yaptığımız işlem. Şimdi birinciyi almış oldum. Hemen bakın ikinciyi alıyorum. Sonra üçüncüyü örüyorum. Dördüncüyü de yaptıktan sonra şu şekilde geri dönüyorum. Aynı az önce çıkardığım yerden tığımı bu şekilde batırdım, arkadan aldım, çekiyorum ve sıraya da gelen 5. ilmeği yine çıkartıyorum bu şekilde ve çekmiş olduğum, arkadan almış olduğum bu ilmeği içerisinden geçiriyorum. Bakın böyle V biçiminde bir görüntü elde ediyorum arkadaşlar. Şimdi 5 taneyi normal yine örüyoruz. 1 2 3 4 ve 5. 5 taneyi atladık, yani ördük bu şekilde. Sırada gelen beşlime yine aynı burada yaptığım işlemi devam ettiriyorum arkadaşlar. 1 2 3 en alttan giriş yapıyoruz. Çekiyoruz bu şekilde. Uzatıyoruz tabii ki diğerinin boyuna gelene kadar. Hemen sıradaki yerim, yani diğer beşlimin ilki oluyor bu. Aldım bu şekilde içinden geçirdim. 1 topladım. 2 3 4 taneyi topladım. Sonra hemen yine geri dönüyorum. İçerisinden alıyorum son ilmeğimi de ve bakın şu kenardan hemen bu şekilde giriş yapıyorum. İkisini birlikte ve bu çıkarmış olduğum ilmeği içerisinden geçiriyorum. Böylelikle ikinci yerimi de yapmış oluyorum. Şimdi bir de kenardaki ilmeğim kaldı. Onu da aldım, içerisinden çıkarttım ve bunları artık normal olarak örüyorum. Şimdi bu şekle geldikten sonra bir iki tane bu şekilde topluyorum. Üçüncü, yani tam ortadakine geldiğimizde bakın şöyle tuttuğunuz zaman şuradan ve şuradan bu şekilde giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle tuttum. Bir, üzerine alıyorum. Aynı yerden bir daha 2, üzerine alıyorum 3. 3 defa yaptım. Şayet bir şal veya başka ince bir ip kullanacaksanız bunu 4'e 5'e de çıkartabilirsiniz. Şimdi bu şekilde topladıktan sonra hepsini birlikte içinden geçirdim ve bağlıyorum arkadaşlar, şöyle bir tane zincir çekerek ve bunun arkasındakini değil hemen yandan devam ediyorum. Şöyle 1 2 ve bakın böyle bir görüntü elde ediyoruz. Devam ediyorum şimdi. Beşli olanı önce aldım, toplamaya başladım. Sonra diğer beşlime geldim. 2 tanesini örüyorum. Üçüncü, yani tam ortadakine geldiğimizde yine bakın açıyorum bu şekilde arayı. Buradan çıkartıyorum. Şöyle bir tane önce çıkarttım.
üzerine aldım. 2 üzerine aldım. 3. Topladıklarımı hep birlikte çekiyorum. Bir tane zincirle sabitliyorum ve devam ediyorum. Ve burası aynı. Geri dönüşler hep aynı arkadaşlar. İlkini tek, diğerlerini ikişer ikişer. Şimdi ilk yerlerimizi, ilk fıstıklarımızı ve çiçeklerimizi kısacası yapmış olduk. Şimdi arkadaşlarım burada devam ediyoruz yine. Bakın topluyorum. 5 taneyi normal olarak topluyorum önce. 3, 4 ve 5. Şimdi bu yaprağımızı şöyle sayıyorum. 1, 2, 3. Hemen alta iniyorum. Bakın şu sıraya, yani bu yaprağımı çıkardığım sıra. Şöyle 1, 2, 3, hemen şuradan bakın. Giriş yapıyorum. Bakın bu yaprağımın hizasındaki yerden. Ve çekiyorum bunu. Yükseltiyorum tabii ki de. Ve hemen diğerini alarak şöyle. Üçünü birlikte bu şekilde de alabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi devam ediyorum. Birinciyi yaptım. 2, 3, 4. 4 tanesini bu şekilde ördükten sonra hemen çevirdim. Alta iniyorum aynı yere. Giriş yapıp çıkartıyorum. Sonra 5. olan yerimden giriş yaptım. Ve bunu içerisinden geçiriyorum. Üstünden atlatıyorum. Bakın 2, 4, 5 tane ilmeğim oldu. Devam ediyorum yine diğer beşlimi yapmaya. Orada artık herhangi bir işlem yapmıyoruz bu sırada. Şimdi yine aynı şekilde toplayarak gidiyorum. Fıstığımı yapacağım yere kadar, yani diğer beşlimin orta kısmına kadar. Evet. Şimdi ortaya geldim arkadaşlarım. Hemen aşağıya iniyorum. Şu şekilde şuradan giriş yapıyorum. 2 ve 3 defa toplayıp birleştiriyorum. Şimdi bu şekle geldikten sonra hemen bir diğer yaprağımı yapmaya başlıyorum. Bakın arkadaşlarım, şu yerimizin hemen üstünde bir tane zincirle bağladığımız yerin içerisinden giriş yaptım. Çekiyorum. Ve yine aynı işlemi yapıp bir yaprak haline getiriyorum burayı. Ve devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüyü de yaptım. Tekrar yine aynı yerden giriş yaptım. Bunları da bir üst sırada buraya yapıyoruz. Bunlar üst üste gelmiş gibi duruyor arkadaşlar. Evet, hemen buradaki beşinciyi de alıp bunu içerisinden geçiriyoruz. Ve böylelikle modelimizi tamamlamış oluyoruz. Yani devam ediyor bu şekilde arkadaşlar. Bunu normal olarak örüyorum. Diğer yaprağıma geldi sıra. Onu da yapmak için arkadaşlar şöyle çıkartalım. Bir tane fazladan kaçtı. Şimdi yine aynı şekilde bakın şu üstünden giriş yapıyorum. Çekiyorum. Ve buradan giriş yapıp bunları birlikte aldım. Dört tane yaptık. Şimdi geri dönüyoruz. Yine bir tane daha yaprağımızı yapıyoruz buraya da.
ve bakın artık bundan sonrası aynı şekilde devam ediyor arkadaşlarım. Bu diğer sırada bir tane bunun hemen üzerine gelecek. Bunların üzerine olmayacak. Sonra da değişecek. Yer değişikliği yaparak bu şekilde güzel bir çalışma ortaya çıkarmış olacaksınız arkadaşlar. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlarım.